Ech menge mat deem Projet, dee mer haut stëmmen, ass dat eng weider Investitioun, déi mer an den öffentlichen Transport maachen. Et sinn der an dëser Legislaturperiod ganz vill gestëmmt ginn, dat muss ee fairerweis zougoen, an da souguer eng ganz Rei Projete wéi dësen och, déi am Fong eréischt wäerten an der nächster Legislaturperiod realiséiert ginn. Déi 263 Milliounen, déi mer haut hei wäerte stëmmen, dat ass eng gutt Investitioun. An ech mengen, all Investitioun, déi mer an den öffentlichen Transport maachen, déi fënnt och heibannen an der Chamber meeschtens eng Eestëmmegkeet. Et beweist, datt mer wierklech als Chamber eng Mentalitéit hei kritt hunn an deene leschte Joren, datt mer musse massiv an den öffentlichen Transport investéieren. Ech brauch net méi. Lift? Ah, schön. Et ass wichtig, datt mer hei an den öffentlichen Transport, an d'Eisebunn investéieren. An Dir hätt jo gär déi Prezisioun gehat, he? Voilà. An da geet Der schonn e bësse wäit. Ech mengen, déi 3 Projeten huet d'Kolleegin Lorsché eis hei am Detail virgestallt, wat zu Rodange, zu Miersch an zu Waasserbëlleg geschitt. Ech mengen, am Detail kann een dat resuméieren, Et gëtt méi passagéierfrëndlech, et gëtt méi Accessibilitéite gemeet, et gëtt behënnertegerecht, et gëtt mat Vëlosverbindunge gemeet, et gëtt méi Sécherheet, et gëtt méi Capacitéiten, et gëtt méi Park and Riden. An engem Wuert kéint een dat resuméieren, D'Gare gi méi passagéierfrëndlech Aménagéiert. Mengen, ech wollt nach kuerz op déi Park and Riden ze schwätze kommen. Mir brauchen eis heibannen net ze erklären, firwat datt mir déi Park and Riden hunn. Mir wëssen, wéi d'Staue sinn. Mir wëssen, datt d'Staue vun Dag zu Dag méi grouss ginn. Datt eise grouse Problem, dee mer hei am Land hunn, dat ass de Pendlerverkéier, déi bal 200.000, déi moies Richtung Stad fueren an déi owes erëm vun der Stad Forschung, dat ass eise ganz grouse Problem, dee mer hei am Land hunn, an dee gëtt jo och net méi kleng. Ech mengen, mir hunn dat schonn dacks heibanne gesot, wa mer e Wuesstum hunn, wéi e mer am Abléck hunn, vun 3,5 Prozent, da bedeit dat op där enger Säit 13.000, eppes méi oder enke manner, vun neien Aarbechtsplazen, déi mer schafen. Mer wëssen awer och, datt mer dann quasi 13.000 Résidenten an d'Land bäikréien, wat eis dann zousätzlech och de Wunnengsbauproblem erëm méi grouss mécht. Mee vun deenen 13.000 Aarbechtsplaze wësse mer och, datt de 6, 7.000 Plazen do vu Frontaliere gesat ginn an 13.000 Résidenten. Also hu mer all Joers 20.000 Leit weider hei am Land zousätzlech, déi sech iergendwéi beweegen. Déi eng ginn an d'Crèche, déi aner an d'Schoul, déi aner gi schaffen, déi aner ginn akafen, mee jidderee beweegt sech. A mat deem Rhythmus, wou mer elo fueren, hu mer also all Joers 20.000 Leit weider hei am Land, déi sech zousätzlech beweegen. Duerfir däerfe mer eis, mussen alles maachen, fir an den öffentlichen Transport ze investéieren. Mir mussen och d'Stroossen ausbauen, mee mir däerfen eis net erwaarden, datt domadden d'Stauen hei am Land sou séier wäerte méi kleng ginn, well mer wëssen, wéi laang datt déi Projeten do daueren. Meeschtens ginn déi iwwer zwee, dräi, véier, esouguer fënnef Joer, bis mer se realiséiert hunn. An der Zwëschenzäit hu mer schonn ëm 100.000 Leit weider am Land, déi sech beweegen. An da musse mer och alleguer wëssen, déi an der, aus der Grenzregioun kommen oder déi emol eng Kéier moies Richtung Bréissel fueren um 8 Auer, déi gesinn, datt de Stau Richtung Lëtzebuerg an der Belsch bis Arel, dacks bis hanner Arel geet. Dat heescht, all déi Moossnamen, déi mer elo treffen, déi sinn alleguer wichteg a richteg, mee déi fänken, déi maachen de Stau emol fir d'éischt zu Arel, wann e sollt méi kuerz ginn, da maachen se e moies zu Arel méi kleng, awer hei op eisem Territoire gëtt en doduerch net méi kleng, well esou vill Capacitéite mer net gläichzäiteg schaffen. Duerfir ginn 3 Réng momental vu Park and Ride gemeet, woubäi mir déi éischte Rank ronderëm d'Stad net richteg fannen, sief dat op der Cloche d'Or, sief dat um Héijen Haff, wou jo e puer dausend Parkplaze geschaf ginn. Ech mengen, déi Leit, déi dohinner kommen, an et ass virdru gesot ginn hei, e Park and Ride, deen zitt natierlech och Autoen un, mee alleguer déi Leit, déi wëllen op déi Park and Riden fueren, déi ronderëm d'Stad leien, Déi sti mol fir d'éischt eng Stonn weider am Stau fir iwwerhaapt op dee Park and Ride ze kréien. Duerfir ass dat wichteg, richteg eiser Meenung no, wann déi Park and Riden méi wäit ewech gemeet ginn, dat heescht erëm d'Grenze ronderëm d'Land, an dozou zielen déi 3, déi mer haut hei matstëmmen, mat deene Garen, plus déi aner Park and Riden, déi ronderëm d'Grenz vum Land gemeet ginn. A mer wäerte jo dës Woch och nach hei. e Projet stëmmen, wat den Accord mat der franséischer Republik ubelaangt, wou mer jo och wëllen als Land dann eis sollen nach finanzéieren, deen drëtte Réng, dat heescht, dee mer direkt an d'Grenzregioun ginn, fir d'Leit do schonn op den öffentlichen Transport eriwwer ze kréien. Dat si menger Meenung no déi, déi am meeschten herno wäerte bréngen, well all déi mer notzen, loosse mer d'Leit awer emol dat d'éischt eng Rei vu Kilometeren iwwert d'Autobunn, iwwert d'Stroosse fuere fir op e Park and Ride heihinner ze kréien. Et ass also wichteg, datt mer an den öffentlichen Transport investéieren, an esou wéi an der Vergaangenheet ass dat och haut normal, datt dës Projeten d'Zoustëmmung vun der adr kréien.